My name is Daniel, and today I've come to the city called Jingdezhen in China to try to find out why it's known for producing the world's greatest ceramics and pottery.别太着急，先喝茶。叫过小明，景德镇的这样的土生土长的一个手艺人。您今天所能看到的，包括我们自己在使用的这些器皿，都是景德镇来做的。现在的陶瓷也可以运用到生活当中，当然呢，也会有非常精湛的这样的一个艺术品。那么陶瓷呢，在景德镇这样的生存发展1000多年，如果您想学习制瓷这个技艺，然后我非常愿意的去领你去学习去看看。 但是你得要做好思想准备哦。他可不是一日之功哦。你好，老郑师傅。你好，老郑师傅呢？他非常了不起啊！他的一个人孤单的在坚守这个古法，练泥练釉，坚持了30年。这个瓷石啊，就是做陶瓷里面的非常重要的原料之一。那么景德镇的陶瓷为什么闻名于世界啊？首先呢，跟这个瓷石有巨大的关系。瓷器源于瓷土。 萃于水火，烁于人工，沉于天意。所以说呢，瓷土呢，在我们这个整个陶瓷制造里面，它起到了至关重要的一个作用性。那你神奇的高岭土就在你眼前，矿石淘洗啊，经过淘洗以后，2次成腐，就到了第3道工序了，它要人工来采泥。下来。哦，大师傅，你为什么要采这个泥啊？ 这个泥采一下，它的泥都结实了，那个水分就起来了。啊，这个泥巴是干燥了。古法炼泥，你看它的每一个步骤都会跟我们的这个身体啊、肌肤啊发生了紧密的联系。所以呢，在我们这个老的制瓷人来讲的话，陶瓷呢它不是孤立的，它不是冰焰，它是有生命，因为它每个步骤里面都包含了工匠里面的血、泪、汗水，它会融为一体。 今天带你来看看做瓷器的第一步，我们的大件拉胚石怎么样拉胚可以成型？那么这个首先是它的第一步，底部一个部分，它这是它的第一步，这么宽，这是它一个底部，那石垒以后那一层，它全部出来大概会有3米，3米，哦，太高了。而且像这样拉大件拉胚的话，它一定是要通力合作，它需要4到5个人来完成。 而且这个4到5个人，他的动作得协调，力道得往一块使，才可以形成这样的一个胚体。他们这一组人的话，应该是在一起经过长时间的训练，所以能达到心手相合一。所以说呢，我们每一件陶瓷作品的形成的话，它一定是众志成城，团结一心，合力而出来的。I never thought about how such a large vase or bottle. Never thought about how it's made. I got to see it. Basically, 3 or 4 guys, strong as hell. And I got to hang out with these young guys. Basically, I wanted to see their arms look like they have been doing this for a long time. Very, very strong, very lean. And I was kind of curious to see how strong they actually were. So we set up some arm wrestling. And even the smallest guy, he was able to beat me fairly easily. So these young guys, they work on this so much that they've just developed these really strong hands and really strong wrists and elbows, and it's kind of amazing actually. 这一次来的就是要看一个手工拉胚，小件手工拉胚的制造场地。拉胚啊，实际上就是我们传统做陶瓷的第一个基本方法。所以您可以看到他的手。 与它所使用的利器跟力道，它是要需要根据它的不同的陶瓷的造型来使用不同的力道。那么接下来这个就把您交给洪绍兴老师。拉胚它是一个全能的古法制瓷，它利用的就是车子的那个惯性和那个离心力，利用这种力量，通过手的气跟它的熟练程度，把你心里想要的造型，把它从一滩泥。 变成一个器皿，这都是千年以来的经验。真的很漂亮。现在你来做一个，我来一个。放在两边，大拇指放在中间。
糟了。You have to be extremely precise in how you mold the clay before you select the amount of clay that you need for your piece. And then, so if you're making a small cup or a small plate, you have to know exactly how much clay is necessary for the final shape, and it has to be the same as all the other pieces. So you have to have unbelievably good judgment. 怎么样，丹尼尔，练得怎么样？哎呦，太失败了！你看我失败了这么几次已经。但是我得告诉你，这个是我们做陶瓷的最基础的第一步，是吧？可不是一日之功啊！像我们的父辈都是花了一辈子的时间、一辈子的精力，在这您看起来这个很简单的这个手跟泥之间发生关系。我们下一个环节要去的一个作坊呢，就是专门绿坯的一个作坊。绿坯呢，就是要完成这个陶瓷的精准的这样的一个造型。那我们都知道陶瓷有几种美，一种材料美，第二种是造型美。那我们的造型美就要从这个地方而体现。师傅看起来很年轻，我们一般都会是从很小的时候开始学这个，所以他已经算是十几年的老技工。等会儿你就跟这个小老师傅好好学习。像我们立胚非常重要的一点就是这些刀具，根据不同的形状我们把它就是调整好一个好的弧度。还有一点很重要的就是我们要很安静的静下来，才能把这个一个精细的事情去做好。对于瓷器来说要记住的就是底足，像一些古代的瓷器对这种底足跟口它是非常有讲究的。像我们一个传统的说法就是底足要修得跟那个鲤鱼的背一样，你有没有记住我刚才跟你讲的？大概能记住。那你自己来做一个吧，找一个支点。哎呦，破了！这坯破了的话还能用吗？还是用不了了，已经要把它扔掉了。真可惜呀、啊，浪费了，不好意思。所以说，我们立胚的时候需要非常的静下来。因为每一个胚到我们手上都是经过很多道工序，他们都是需要费很多心血。I assumed that the craftsmen that are making this pottery here would all be kind of older masters, these types of people. The man that taught me, I think he was in his mid-20s maybe, very young, but he said he's been doing it for 10 years already. So he has an awful lot of experience. I realized that a lot of people that are making porcelain in Jingdezhen are young people. Like it seems to be something that young people really want to do. Okay, Daniel, 我们去下一步，看看下一步它会变成什么样一个样子。好、oh, ，Daniel， 现在我们要去的呢，就是这个青花瓷里面非常重要的一道工序，就是青花的绘制。黄小红老师。他就一支笔把这个一个单一的青花材料分成不同的颜色出来，所以他这种技法叫青花粉水。这个主要是我画的是紫藤，它就是虽然是一个小小的笔筒，但是呢，我这里呢就是说画了紫藤，画了两个麻雀，麻雀呢就代表这个紫藤的一种流动感，这个也是就是说迎春的那个意思。我的创作来源呢主要是说春天来了。指的是春天开的那个小鸟也已经出来了。老师，我今天带来了这两个杯子，然后想回头送给老婆。这样子啊，很多艺术东西都是来源于生活。那我可以觉得你画个鸟或者那个是什么的，两只就比一双飞。哦，那也是挺好的，那也挺好的。对双飞。青花粉水技法必须要具备上一个综合素养，不但是对绘画的了解。对材料的了解，对工艺的了解，所以说要做好这样一个青花粉水的话，它应该是一个全方位的修为的这样一个过程。再用淡淡的那个水呢，肚皮呢这个地方呢，用淡淡的肚皮把它分出来，所以它这个鸟呢是浓淡相结合啊，所以这个比翼双飞正好送给你，祝你们俩白头到老，比翼双飞。好，我来试试吧。It's extremely difficult to paint porcelain because
In most cases, you don't know what the result will look like until after it's been fired. So you have to sort of predict what it's going to look like. So what it looks like when you're painting it is not what it looks like when it's finished, and that's very interesting. 好，可以了。首先恭喜你是画成的，但是你要想你要想达到像黄老师这样的浓淡有序，看来你还得要花很长的一个时间。那好，丹尼，我就带你到窑厂去煅烧，好，来看看你的这个艺术结晶跟结果。带你来的呢是一个窑厂，窑厂作坊，几天的劳动成果啊，就要在这个窑厂里面来进行体验跟还原出来了。来，我们可以开始装。对，这个过程我们结束以后的话，大概要一天的时间，要烧一天的时间，而且它还不太好控制，它是要有天意。到这个瓷器没有层次以前，它是泥。通过高温煅烧以后，它有个捏盘过程，它才会变成瓷。这个陶瓷啊，它都是泥与火的艺术。陶瓷最后出来的效果好不好，跟这把火也有关。喂，叶师傅，过来开窑门窑哦。看看你的成果，丹尼尔自己开窑，不错，很好，我觉得。对，你觉得好在哪里啊？那首先呢，我们这个造型啊，还已经是很好了。我们就在绘制过程当中，你们有熟练的掌握青花粉水的这个技法。你看老师做出来的青花粉彩，它这个浓淡过渡就非常和谐。但是第一次有这个成果已经非常好了，带回去跟你太太可以比翼双飞了。In the room, it's probably 40 degrees Celsius, and there's lots of other artists in there. They bring their pieces to fire it for a fee. In the room, there's all kinds of different shapes and sizes and styles of porcelain. There's some artists bring in traditional styles. Some artists are producing sort of innovative modern style designs. In the shop, any kind of any shape.Any size, any design you can imagine was all in there. 我在考大学的，这个是用在茶几上的一个花器，然后这个是北欧风的一个家居的花瓶，这个是申茂公道，是仿一个佛教的一个申茂的一个壶。传统的茶具青花瓷，我做的呢都是一些比较复古类的东西，但它不是仿古的，它是比较偏古类的东西。这个风格主要是我们仿汝窑的这种。汝左右怎么样，丹尼尔？通过这一天的学习，这个制瓷的这样的过程，你也亲身经历了这样的过程。有，你觉得这个做瓷容不容易吗？不容易，真的，我还真没想到，做出这么一个小东西，还需要这么多人在团结，在一起合作，还是不敢相信，真的。I think it was really, really amazing to see how the entire supply chain of porcelain in Jingdezhen united for the production of one type of product. From the very beginning where the clay powder is produced by people like Lao Zhan in the park, to the point where it's made on the wheels by the artists, and then it's perfected, and then it's brought to artists to give their interpretation, and then they bring it to the neighborhood kilns. From the very beginning to the very end, it's almost like it's like a family process. Everyone's united in one goal.And it just seems like the entire city is cooperating with each other to make this entire process happen. And there's hundreds of steps and all kinds of complicated tools. But because everyone has their narrow focus on the process, it seems like it's very, very harmonious and smooth. So the future of the ceramics industry in Jingdezhen, from my perspective, looks very good.